Khale, Zomite, tuni Nipi ni i mang nuam hia? Ken ka omna munah mang nuam ing inah, tulaitak ei mite pau paw mahmah khat ci dia, pau thang vangvang khat ah bang na ci hiam cih leh, luat luat lat lat a om ding ci inah. Kei Nipi ni tuni ah kei bang luat luat lat lat i cih cianga, luat luat lat lat cih pen Kawl pau hi inah, ei pau hi leh nuam taka, suak taktaka om ding a cihna hi in. Kei zong suak taktak, luat luat lat lat taka Nipi ni zang ing inah, tua khit bek lo Nipi ni bei mah tuni ka Zomipihte ading cihna mah tawh thuthak gen zel ding ka hih ciang ka lungdam. No zong tua ding inah a ngai kim ding, luat luat lat lat, nuam tak, vang taka a ngai ding, suak taktaka hih i news a ngai dingin ang lamen ka hih man ka lungdam. Ok, tuni i gen dingte hi leh Kawlgam sung thu tam peuhmah, tua sung sawnsawn ah pen Zogam sung thu tam hi inah. I suk lek kong pai ma pen khat kong gen masak nop, introduce na ding a nang gen ding inah. Zan diak ah pen CNDF te inah Ciau, India le Burma gamgi a CDF Hualngote i mun a lak hi inah, den deuh mah sawt nai lo khat a CNA te inah tua mun ahi lo maw, tua mun bek hi lo, Leilet i cih CNDF te i headquarter camp pi omna pen va kap cih tua pen tawmcik khat a promote i ci dia. Den ciang tua pen a cing zaw gen ding hi hang inah, tua kong gen kholh masakna hi in, tun soklek gen, soklek ne ni maw. Ok. Soklek ding ahih leh bel Kawlgam vai mah hi inah. Hih SAC Kawl galkapte pen amau lei tha lam, ground lam tawh hi leh thahat deih taka amau i thahatna pen kimu pha lo den, a tha uh zang thei pha taktak sam lo ahih cianga van lam pana va su den zaw inah. Tuni a thupiang khat ahih leh bel bang ahi a, Cunlah ci inah, Cunlah khua ah pen SAC ten vanleng thum, zat khat a vanleng thum jet fighter maw, bom va khiat inah, tua bangteng sia ding, bangteng sum ding cih genna nei lian nai lo inah, ahi hang bel khuasung mite genna hi leh pen khuasung mi khenkhat zong liam kha mai thei hi cih genna ciang om in, amau i news pen update thak om nai lo, hite i gen theih om nai pak lo ci ni. Kawl galkapte pen a koikoi ah bom khia hi den. Tuni bekbek zong kidona tampi tak om, Kawlgam pen gen ni ci leng nak tam lua inah, a detail sisa dak i gen thei lo. Ahi hang tua i soklek i bonus, Cunlah khua ah Kawl kumpi ahih kei leh SAC inah vanleng thum zat khat a zangin bom va khiat cih i soklek hi in ci. Camera sawi pian ma deng, thei siam pak vo. Sawi zaw lai a. Ok. Tua pen lem tuak zaw deuh le kilawm mata. Tomcik. Lem maw. A lem le, ok. Inah, tutan nong thapiak uh lungdam maw, subscribe, comment, na muh ziau le like nong piak tangtang uh pen ka lungdam mahmah e guai. Tun i gen pan lailai ni maw. A masa a, zana kong gen a, SAC te pen Tedim a kahto dingte tung zo nai mahmah lo cih khat gen hi ve. Tun pen tun good news bang om leuleu hiam cih leh, tung zo nai lo bek tham lo a tun back kik mang ta uh. Koi a back uh hiam cih leh, Zomi tampi takte tenna Kawlpi, amau Kawlgam a Kalaymyo cihna ah va back kik ta uh inah, tun Zogam hong kahto ding galkap khempeuh i cih ciang SAC te khempeuh pen a siang hi phot. Koici banga pan la kik ding uh a, koici tan ciang a thangsan ding uh cih pen kithei nai lo hi inah. A lunglut huai khat pen bang om hiam cih leh, Tedim pen thupi mahmah hi. Chin State sung a dinga Tedim pen mun thupi mahmah khat, kizopna thupi mahmah khat, India lam tawh ahi zong maw. A diaka tu laitak bang hi leh a thupi pen India pai nadinga lemtang penpen, tua den ciang i gen ding Ciau lo siah Cikha lam ahi zong a made, Tedim pen mun hoih mahmah khat ci tom gen pak leng, tua cianga Kawl kumpi in zong nusia nuam tuan lo, tua bek tham lo a bang om lailai hiam cih leh, hih Tedim khuapi khah le pen Chin State sung mun khempeuh phial a khah hi ta. Tua cianga amau zong khah nuam lo tak ding ahite hoih tang kipan kik dih hi cih mipi khenkhat in a muh ziau gen inah, tun Kawl ah, Kawlpi a vek vua back kik gai, honkhat si, van honkhat suplawh, camp honkhat suplawh, supna tampitak tuak uh inah mipite in gualzawhna ngah cih a masa hi in cin. A nihna ah tun i gen ding pen tak tung ta hang e. Tua lo zong thu tampi gen lai ding hi hang, a hang i gen noptak pen hileh zana pen kikap cih ciang bek hinah koici dana kikap hiam cihleh CDF Hualngo ram te inah tua hoihtak na ngai leu cin CNDF te kiangah kilemna bawl ni, thu kikum ni ci uh inah Ciau ah ahi zaw ia, Rihkhawdal hi zaw ia, mun khatah ci mai ni mate, sorry, a thei pak lo kaite, kimu ni ci inah tua kimuh nading munah a pai CNDF te pen lawmten ambush maw kai ve. A ambush tak ciangah amau i kikal sung buaina pen hong sosang kik inah CNDF te zong deih phataka pan hong la in Zokhothal a om, ahih kei leh Ciau a om Hualngo ramte CNA te i munte pen hong va kap uh inah zingsang pana kikap pen nitak dong kikap uh inah tua pana amau a mun uh hong luah zo in Myanmar le India kikal tua tunga CNA te i flag nangawn pen va bawhkhiasak uh inah amau lan CNDF te lan pen va phut uh. Tua pen zani ciang thu hi inah CNA lam pan, Hualngo ram lam pan pen honkhat si in CNDF lam pan kiza nai lo. Tu cianga pen hin a hang tu ma deuh a bang om lian hiam cihleh tua a laksa uh CNDF te i camp lak kikte Ciau a mun pen CNA te inah front line bawl kik hi ci dia va buluh kik uh hin tua bek hi lo. Lunglut huai mahmah pen hi om maw kai ve. Hih CNDF te inah amau i camp pi pen koi ah koih hiam cihleh leilet a koih maw. Rihli i cih leilet a koih inah tua camp pi headquarter, camp nono ahi lo maw, a neuneu ahi lo, mi 40 50 omna ahi lo, amau i headquarter ngiat. Ei a ding ZRA EC a ding bang gen le hang inah Cikha a Bethel camp ahi dia. Tua banga a headquarter pi uh pen va sim ci maw kai ve. Tua sim ahih cianga hih tegel kikal dai dinga i lamet laitak pen lawmte na kizah vet lo ahih teh tun dellamte news te hong suak thak ding ci ni. Kua teng liam, bang hang kikap, kua teng in supna ngah, kua teng bai cih pen kiza ding ahih teh tuate pen a hun zui danin ki-update to ni inah hih tegel kikal pen bang a buaina pen uh hiam cihleh gamvai mah hong hi veve. Hualngo ram in gam a deih, CNDF in zong Falam aitanga represent ahih cianga gam deih. Gamvai pen thupi cih pen hihte in hong phawksak. Tua ahih cianga koikoi ah, koi mi koisa ahi zonga i gam i cin kul, i huang i cin kul, tua ahih kei leh namdangte hong lut ding, hong laksak ding, na huang sunga na neihsa nek dinga na tuh ahi zong e, a tuamtuam hong laksak ding, hong zuaksak ding, tua pen kuaman deih lo e. Tua ciang Zomite zong bang hang galkap nei, tua ding ahi ding thupi. Tua i thukim le amen ci ni maw. Ok, tua hi inah leilet a om CNDF te camp pi headquarter pen CNA in va luh phei ci pen tua gen hang maw. Ok, a thumna ah leitung vai hi leuleu inah khat veivei cianga i Zogam thu pen ei mi sung lian thu ahi lo hang i gen ciang nuam lo khol lo ci ni. Bang hang hiam cihleh i kim i pamte hi inah i kideihsak luat mana i gen bek hin i kim i pamte tawh zong kikholh kul veve cia khat veivei ciang nuam lo khol lo. Ahi zonga no teng mahmah i zak ding le na theihna uh a khan ding i deih luat mana i gen hi inah nong etsak tangtang uh pen lungdam lua kai ve. Nuamsa lo pipi i ci dia. Kisuang pian pipi a gen i cia nong etsak tangtang uh ciang i lungdamna kah e maw. Tua pen kong gen nop hi e. Elon Musk inah nunga Big Beautiful Bill pa tua pen Congress paninah kipsakna a nei a ahi a leh kei mahmah inah political, ahih kei leh political party khat bawl ding hing cia a gen pen zan diak mah hi a tu zingsang. Tua kumpi lam saite inah a kipsak tak cianga tun bang hong at hiam cih leh a maizat X ah nidang lai hi leh Twitter ah Elon Musk inah tun ken American Party bawl ta ing ci ahi ve. Tua leh a lunglut huai khat bang om hiam cih leh American Party bawl ahih leh aman kumpi a sem thei diam ci pen lunglut huai mahmah. A dotna pen sau het lo inah gen suk pah leng sem thei lo ding. Bang hang hiam cih leh amah pen American gama suak hi lo, African gama suak hi inah Party bel a thu a bawl thei, ahi hang kumpi sem thei lo ding. Tua ama i party hong bawl suak ding henla kidempih ding, party dang tuamtuam tawh kidem ding bang hileh kuate makai ding, kuate kumpi dan ding in ah koih ding, mun pia ding, kuate za neisak ding cih bel kitel lian nai lo in hun hong pai leh kithei ding ci o. Tua in ah Elon Musk in ah American Party ci in ah party khat phuankhia ta ci, tua thuthak om leuleu. Tua khit takteh America na pen tui nasia khan mahmah na, tua nasia khan mahmah nate lakah a diaka Texas i cihna pen tui nak khan mahmah. Tu ciangcianga ngahna cianga hileh tui lim khanna bekbek hanga mi pen 40 val si khin in ah tampi tak mang. Tua khit takteh inn le lo zong tampi tak sia, tampi tak zong tai. Pawlkhatte bang singkung khawng a va kah, ahih kei leh pawlkhatte bang pen inndawn khawng a va om leuleu kei. Tua dan ah va hi nia nuai in ah a huhna ding uh pen tembaw tuamtuam zong zang, tua khit takteh tui lam a siam mi tampi tak zong khah, helicopter tuamtuam zong zang, tua bek tham lo a drone tuamtuam khawng va zang uh hi in ah, tua kawmkal ah zong a tui pen khang behbeh, khang behbeh ci a, a buaina pen lian semsem hi in ah, hih ci a huampi a en pak leh leitung pen a lamdang suak ve maw. America na gal om lo, tui om. Nidang a hileh meikang mah de, California nasia lua, tun tui tawh nasia lua leuleu. Tua khit takteh tua bek tham lo a Kawlgam zong pen gal kikapna a nak nasiat lua ci pen i theihsa hi in ah, Shan State lam bang hileh gal a nasia lua, Kachin lam khawng zong gal a nasia lua hi napi in, ahi hang tui mah na tum veve. Guah pen tam lua ahih cianga tui in ah mi tampi tak va la i ci dia, mi tui hanga mi tampi tak va si in ah tampi tak mang mah hi kei. Kawlgam zong pen Topa thupha Zomite in tu laitak ci mai ni maw, i kilem lian loh hang, tui haksatna ahi zong haksatna velval a dang tuamtuamte tuak kha sam lo hi ciah Topa thupha ci ni. Ahi zongin ah i phawk ding khat pen America na ahi zonga tui haksatna a tuak mun tuamtuam, America bek hi lo mun tampi tak om, zinlinna zong tampi tak om. Tua khit takteh Kawlgam, Shan State, unau Kachin gam ate a galvai uh bek tham lo a tui lian a tuahna hang un ah thu ngetsak ni cih kei lunggulhna hong pulak ing. Tua khit takteh i gen dingah Turkey gam zong om lailai. Turkey gam pen hih ci ngaihsut pak leng, hih Turkey gam a news te pen hong kipulak khol lo in ah, tuni a kong gen nop pen bang hiam cih leh Turkey gam ah zong meikuang pen om in ah, meikang, gamkang hong suak ve. Tua gamkang in ah mi khenkhat sisak man ta in ah, tua bek tham lo a, a supna lian uh hi leh tu taktak dia khua 10 val bang mei in susia cip, khua 10 val bang cih ciang pen a mei katna pen lian mahmah ding suak ve maw. Hih ci ngaihsut le hang in ah khua 10, lian mahmah ding suak ci ni. Tuate a ding zong thu ngetsak ni. A tawpna ding ah kong gen nop pen no tengin nong thapiakna mahmah uh hang vua, tun i subscriber pen 2000 cing dekdek ta. Hi in ah tun Super Thanks hong pia nuamte khawng in zong hong pia thei. Hi in ah mailam ah ka gen ding thute pen kei lawp lua. Tun news ka gengen hang nidang ciang ken thumanpha tampi tak hong gen nuam lai. Khat cawng ngia pak ning e maw. Na om vua leh na thukim uh leh kei thukim hong na ci leu cin bang hiam cih leh, Zogam tangvalte thu ka interview ding na deih uh hiam? Na lunggulh un ah, Zogam tangval ka cih pen ZRA EC pan hi in ah, tua i experience te interview ding hi leng na ut un ah, na lunggulh uh hiam cih tua na om lai vua leh, na ut vua leh kei thukim ci in ah na gelh vo maw. Tua hi leh khatvei ciang ken tua hong khahkhia ding. Tua zo lo zong nidang ciangin ah thumanpha tuamtuam, pilna kihopsawn theih tampi tak kihopsawn ni. Tutan ciangah tha nong piak uh pen ka lungdam mahmah. Like, subscribe hong pia nai lote in hong pia un la, comment no i muh ziate tua ci gen lecin hoih ding hi vaw, na gen dan tua ci deuh hi vaw. Ahi zong e, hong ui phan bangci dia, hong criticize leu cin kei lunggulh mahmah ing ei maw. Tutan ciangah nong thapiak mahmah uh ka lungdam. Gen ding dang bang thei kei liang ing. News pen tampi tak omte lak pan poimawh ka sak zawk diak deuh teng hong gen hi ing ah, Zomite pen tha kipia siamte ahih man ka lungdam maw. Ok, i omna ciat ah Zomite Topa'n hong kem ding hi. I gam i lei tu laitak ahi zah i ngah nai loh hang, hun khat teitei teh sawt nawn lo khat teh ngah hamtang ding hang a, tua i ngah hamtang theih nadingin ah i kisap bang hiam? Kipumkhatna hi. Kipumkhatna om theih nading bang hiam i kisap? Itna hi. Itna om peuh nak leh bang hiam i sep lah ding mate. Zomite pen bang a hia, biakna lamah hat khin mahmah ta hi cianga, tunah Ahi thei leh gamvai lamah hat sawm ta ni maw, ki-itna khah ta ni inah i om omna ciat pan kei Zomi hing i kici nak leh i kihuai theih penpen ding. Beh le phungah kikhenkhen lo a maw, Zomi hing cih mahmah na ngen tawh, aw ka mipih nai mawk ve, ka sapih nai mawk ve cih ki-itna mahmah i khahkhiat tangtang ding pen thupi. Tua hileh i lunggulh Zogam lei hong pal ding hi i cihte pen sawt het lo ding hi cih kei i lametna hi. Tua kawmkalah Zogam maw si ding Topan hong pia mengmeng hen o. Amen. I omna ciatah dam ni maw guai.